What's up mga paps? Ayun, mamamarigo kami kay Holy Week man. Samahan nyo ako guys. 1, 2, 3. Yan, di na kami tamo ni pinaka sports car. Okay, nagkasulod kami dida kay tilakat na kami. Kinuha na kami dida. Tikanto na kami aburak adto nagpahay-hi Karjan. Hi, ka-cute niyo na duha. Kamagka-cute niyo intoy. Ato nagbiyahe na kami, tilakat na kami Hollywood. Goodbye for now, Hollywood. Malakat na kami, tikanto kami aburak, mamamarigo kay Holy Week dida nadlaw. Nagsudoy-sudoy na kami dida. O babayaan lanay na mo tamong barangay na kay mamamarigo kami. O ada tangon natanan kami dida mamamarigo. Uy, ato nagpa-spotted. Karjan parado. Dida, ay sus, at ipapsar mil nakaturog. Nakaturog ka dida, pero di kita nakaturog na diskanso la. Lago na diskanso. Walitaw na diskanso la dida, di kita nakaturog kay na diskanso la. Ano daw? Ano daw? Ano daw? Uy, ka-cute. Woo, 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 woo. Adto na, nagabihan na kami dida. Upaya, di pinaka-sunset. Sunset ba? Sunset? Tiri ada sunset. Suga la. Reflect light suga lang ito suga na reflect light dila na reflect light dida Jason. Ay nagabihan kami kunot dida gabihan na alam nagabihan na ba dire okay adi na kami dilit may swimming pool dire pool swimming pool ada kami hamay direk maram kunin na beach basta visit siya mo pa dida uy soday papsarmel para la sa tag-iya pero di nga na sa tag-iya. Waray pa pagbayad ng entrance. Hoy, mga paps. Kinada kami dida kay damot mag-usay na mamarigo. Oh, damot mamarigo din na mag-usay adto hikuan. Kamukha ni Jolina. Dira na nga na kami dida. Tam sura budol fight. Sura budol fight. O diri halo. Migo shake, migo shake. Mikos. Amo ni rim noon. Wow. Sarap yan. Tapos binaling kami pisto. Nag-video okay kami. Nag-karaoke. Ate Johan mo. Saya. At mga pinsang ko. Mga tika na Manila. Shout out. Ate Jason. Alabat buhok. Ay, karakanta kami dida. Tapos dida naman binaling kami dida. Ate Karjan Parado. France Diberi. Alidos. John Peter. Shout out tayo mga paps. Binaling kami dida kay nag-brown out. Nag-brown out. Pero may daman suga. Binili na kami pisto dida. Dida hubog na kidida. Ayan na gabi tubtublaan nga da kay hubog na kidida makaturog na kidida wala naksabot na akong pagmata. Aga na nga yan. Crank that volume, turn it